Cong, bebeju, Cong. Bebeju kan ni, beju betul kan ni? Hah? Hah? Ai. Ni laju wong lek ngadu le. Mayat le. Tunggu waras. Nah, kak. Teman kak. Di mane lokasi tu? Di Beleti, Jerimban Temam. Oh, cucian. Hah? Nah, kak lepet gi, nama yang lepet kak? Oh, cucian. Ape tase tu? Tangan. Tase bersih. Iya. Nah, Kak Nitas Getikasi. Apa nama sebut? Bawa, ini bawa binatang, ini bawa. Biawak mungkin bawanya. Au.